Bungwe la Bridgin Foundation likufuna kupereka ndalama zokwana $6.8 billion ku dziko la Malawi. President Lazarus Chakwera wasayinira kale ngongoleyi pa mwambo umene unachitikira ku State House. Zikatheka zonse bwinobwino, ndalamazi zidzagwira ntchito zingapo zofunikira kwambiri m'dziko muno. Mwa zina, adzamangira nyumba ziwiri zazitalizitali mu mzinda wa Lilongwe, zija pa chingerezi zimatchedwa kuti Twin Towers. Adzamangiranso Mombera University, ma technical colleges, ma hydroelectric power okwana 5 ndi zinthu zina zambiri. Ndiye mu agreement yawo iwowa agwirizana motere: Bridgin Foundation idzakhala ikutolera misonkho kwa zaka zoposa 30 pa ma Twin Towers amene adzamangidwe ku Lilongwe. Adzakhala akutolera fees pa Mombera University kwa zaka zoposa 20. Komanso iwowa adzakhala akulandira phindu limene lidzachokera ku magetsi amene adzapange kwa zaka zokwana 40. Akadzamaliza kuchita zimene ndatchulazi, ndi pamene bungwe limeneli lidzachite handover katundu yenseyi ku boma la Malawi. Mwachidule ndinene kuti Bridgin Foundation ikamanga zinthu zimenezi adzazichita handover mzaka za ma 2060, chifukwa poyambirira adzafuna kuti ziwapindulire kaye. Ambiri amene tinapitapo kunja tikuwadziwa ma Twin Towers ndi nyumba zazitalizitali. Kumalawi kuja titha kumayerekeza ngati Chamba House, Kang'ombe House ndi zina zotero. Komano nyumba zimenezi zikhala zazitali kwambiri ndipo zikhala ziwiri, chifukwa chake zikutchedwa kuti Twin Towers. Ndiyebe akamaliza kumanga, iwo wa Bridgin Foundation adzakhala kugwiritsa ntchito kwa zaka zokwana 30 kutolera misonkho, ndipo akamaliza adzachita handover ku Malawi. Komanso Mombera University imeneyi ndi ma technical colleges amenewa adzakhala kulandira fees kwa zaka zokwana 20. Ngakhalenso ma hydroelectric power ambiri tikuwadziwa, zili ngati imene ilili Nkula Falls, ndiye iwowa amanga ma hydroelectric power okwana 5. Komano magetsi amene adzachokera kumene koko iwowa azidzawalipiritsa kwa zaka zokwana 40. Ndiye akadzamaliza kupanga zimenezi ndi pamene adzachite handover katundu yenseyi ndi kukhala wa dziko la Malawi. Ndiye mmene ndanenera kale kunena kuti zimenezizi zidzachitika mchaka cha 2060, kusonyeza kuti ifeyo ngati zingatheke ndiye kuti tidzakhala ndi katundu ameneyu, adzakhala wathu pofika mchaka cha 2060. Imeneyitu ndi nkhani yabwino kwambiri kwa Amalawi tonse, ndipo nchifukwa chake munaona nduna za boma zija zikuvina komanso kululutira pamwambo umene umachitikira ku State House. Koma choyambirira, tisanayambe kuvina, tiye tione kaye kunena kuti kodi Bridgin Foundation imeneyi ilidi ndi kuthekera kopereka ndalama zochuluka chonchi ku dziko la Malawi? Chomwe chikudziwika bwino nchonena kuti bungweli ndi la ku Belgium, komano likumayendetsedwa ndi anthu aku Nigeria. Kuwonjezera pamenepa, bungwe limeneli lilibe ndalama zokwana $6.8 billion. Ndiye sindikudziwa kuti ndalama zopereka ku boma la Malawi akazitenga kutiko. Tikaonetsetsa bwinobwino, foundation yolemera kwambiri pa dziko lonse lapansi ndi Novo Nordisk yochokera ku Denmark, ndipo ali ndi ndalama zokwana $94 billion. Komanso Simon Foundation ya ku America ndi yolemera kwambiri kuposa bungwe limeneli la Bridgin Foundation. Koma mukudziwa chani kodi? A Simon Foundation amenewa ali ndi ndalama zokwana $2.6 billion, zimene zikutanthauza kuti Bridgin Foundation ilibe ndalama zokwana $6.8 billion. Apapatu ndimangofuna kuyerekezerani, ndakupatsani chitsanzo chonena kuti foundation yolemera pa dziko lonse lapansi ndi Novo Nordisk ya ku Denmark. Komanso pali ma foundation ambiri ngati Bill Gates, Bill and Melinda Gates, amene ali ndi ndalama zochuluka, kuzabwera aja Wellcome Trust aku UK alinso ndi ndalama zambiri. Komano apapa ndangoyerekeza kunena kuti pali bungwe lina lake, Bungwe limeneli sikuti lili ndi ndalama zochuluka yayi, limatchedwa kuti Simon Foundation, imene imapezeka ku New York ku America. Ali ndi ndalama zokwana 2.6 billion dollars, koma bungwe limeneli ndilolemera kwambiri kuposa Bridging Foundation. Ndiye zingatheke bwanji bungwe limene lilibe ndalama zokwana 6.8 billion dollars, kapena nene kuti Bridging Foundation ilibe ndalama zokwana 2.6 billion dollars, ndiye zitheka bwanji kupereka ku dziko la Malawi ndalama zokwana 6.8 billion dollars? Komanso chodabwitsa kwambiri pa agreement imeneyi, kwapezeka kuti a Bridging Foundation amenewa anapatsidwa 120 million dollars kuchokera ku boma la Chakwera. Guys, kodi munaziona kutiko munthu wofuna kuthandiza akupempha ndalama kuchoka kwa othandizidwa? Kutereko izizitu Amalawi akhoza kulira nazo patsogolo pake, chifukwa Chakwera amangodziwa kusaina zinthu zimene sakuzidziwa mmene zikuyendera. Posachedwa pompa abetsa 750 million kwa butchala ya ku UK, abetsanso 170 million ya fetereza. Achifi pamodzi ndi Eva amafuna kuba ndalama za mafuta, moti chipanda Helen Buluma bwezi pano Malawi tikukamba zina. Ndiye lero aChakwera abetsanso 120 million dollars ku bungwe la Bridging Foundation. Awanamiza kuti awapatsa ngongole ya 6.8 billion dollars, chikhalirecho bungwe limeneli libe ndalama zochuluka chonchi. Mbuyomu ndinanenapo za IMF kunena kuti cholinga chawo chenicheni a bungwe la IMF ndi kuchepetsa ndalama ya kwacha, osati kuthandiza Malawi. President Chakwera wakhala akupanga dilu ndi bungwe la IMF posachedwapa, ndipo malizasi ake tonse tawaona. Anagwetsa kwacha, katundu wakwera mitengo pa msika, inflation is very high, komanso kunatuluka chi 5000 kwacha banknote. Amenewotu ndiye malizasi a IMF. Ndinanenapo kale kuti pali maiko ambiri amene anaona zokuda chifukwa chokhulupirira kwambiri bungwe la IMF, kumanena kuti ayi, tikufuna titenge ngongole kuchokera ku IMF. Koma IMF cholinga chawo si chimenechocho yayi. Cholinga chawo ndikuononga ndalama za maiko ena ndikumalimbitsa ndalama ya US dollar ya ku America. Chakwera ameneyu akumabwereka ndalama ku ma local banks, zimenenso zikuphinja makampani ndi anthu ochita malonda. Posachedwa pompa tinaona kusowa kwa mafuta. Achakwera anachita kubwera pa public ndikumatiuza kunena kuti tikufuna tibwereke ndalama ku National Bank, ku Standard Bank, ku FDH Bank ndi mabanki ena oterowo. Ndiye zimenezizi mabanki amenewa mmalo moti azibwereka ndalama kwa ife anthu ndi ma private sector, akumabwereka boma. Zotsatira zake makampani akugwa, anthu akuchotsedwa ntchito, forex ikusowa, komanso mabizinesi sakuyenda.